Trundle, o, oh, gwych! Heibio i Jordan Knott, does yna ail i Trundle! Oh! A mae tair yn troi yn bedyr! A mae'n gweir yma i Gaerfyrddin ar y wain dew. Yn troi y cloc yn ôl. Lee Trundle yn rheoli'n wych ar ei frest yn troi ac yna ar y drod wych nodweddiadol yn ei chrymanu ddi o gwmpas Lee Idzi i gornel ucha'r rhwyd. Campus gan Trundle, peder i Rydaman, Caerfyrddin dim, Rhydaman peder. Ti'n gwybod be, dwi'n cael goose pimples. Mae'r chwaraewyr wedi i gefnogi fo pan oedd chwarae Abertawe. Wan, maen nhw'n cael chwarae fo fo. Sbia hon! Sbia! Oh. Wela i chdi fory. Uh, ti mewn i ddyn yn gwybod, de, pan mae'n cymryd yr ail gyffyrddiad o'i draed, mae'n gwybod be mae eisiau gwneud. Ond sbia! Allan o'i draed. Wedyn, mae'n codi ben, ia, na i defnyddio Sherman i ddallu'r golwr a crymanu hi mewn i'r gornel. Cyma baw, Sir Lee. Reit lawr, reit yn y gornel eisiau. Ti'n gweud troi'r cloc nôl, fi'n credu bod yn berchen ar DeLorean, fi'n credu. A